Так, ассаламу алейкум, дорогие друзья. Короткий эфир. Вчера после обеда звонил Зелим, отец мальчика, который погиб в Ногинске, Московской области. Зелимхан звонил, сказал, что они доехали до дома, и просил поблагодарить людей, добрых людей, которые отозвались на его беду, на беду их семьи в Ногинске, Московской области, которые приехали, которые им помогли. Дело в том, что два дня назад, нет, три дня назад, в городе Ногинск мальчик полуторагодовалый упал из окна седьмого этажа. В общем, доставили его в реанимацию, но, к сожалению, врачи не смогли ничего сделать, мальчик умер. И там были моменты, когда людям нужна была помощь. Они обратились к нам, мы через канал «Даймохк онлайн» попросили людей как бы о помощи. Помощь поступила. И вот вчера уже отец этого мальчика просил поблагодарить людей, кого-то персонально, кого-то в общем, как сказать. Поэтому большое спасибо всем, кто в этом участвовал. Сейчас перейду на родной язык. Махкой селан, делкъал тӀехь сарахь ву Зелимхца оцу велла волу, эс дӀавелла волу оцу жима кӀентан да ву-кх Зелимха. Цо телефон тоьхна, шаьш цӀа кхаьчча, элира цо, Янди-КӀотарехь ду, элира цо, тезет шаьш цӀа кхаьчча бара. И кӀант, цхьа шо, ах шо кхаьчча кӀант вара, и ворхӀалгӀа этаж тӀера чу воьжна. И тӀе гӀерташ бара, и лоьраш, ас хӀинца оьрсийн маттахь иштта цунах лаьцна ца дуьйцу ас. И тӀе гӀерташ бара уьш, хӀунда аьлча бер иштта лазийна хилча, иштта хӀума, олжал нисъелла хилча беран, и ца этӀийта, церан хьадийцарехь цхьа бакъо яцара, шайн уголовное дело хилар кхерам болуша, иштта дӀадала ца баьхьара уьш. ТӀаккха и ца этӀадайта, муха оццунна цхьа накъосталла хир дацара те аьлла, иштта связи бовлийра уьш. ТӀаккха цигахь Ногинскехь бакъдерг беш цхьа а вацара, тхо-кх канал чухула иштта аьллачул тӀаьхьа, ас московский иштта представительствега цаьрга а аьллера, церан шайн официально уьш гӀерташ цаьрга а, хӀан-хӀа, бакъо яц шайн аьлла, отказ йинера цара. Юха Ногинске иштта аьллачу хенахь, цига нах тӀе а бахана, иштта мелла а далуш долу накъосталла динера царна. ГӀуллакх хилла церан Делан къинхетамца. Иштта цхьа бахьана ца деш, Ӏан йиш яц шайн аьлла, жима цхьа бахьана дина бара цара, но и шаьш бан ма безара, и болх ца бина бара цара, иштта цхьа бахьана а дина, иштта хьаделла бара цара, шайн Ӏедале шаьш ца хьийзадайта. Цундела оцу Зелимхас йоккхачу АтагӀара Султан бохуш цхьа стаг, цо чӀогӀа доккха накъосталла ди бара цига, цуьнга бевзаш нах а хилла, цунах чӀогӀа иштта каелла шайн бара. Йоккхачу АтагӀара Султан, цунна чӀогӀа иштта баркалла алахьара бохуш вара иза. Гихчуьра Сайд-Мухьаммад, иштта хаза а хезна тӀевеана вара иза, цунна чӀогӀа баркалла алахьара бохуш вара. Шелковскойра Асланний, тӀаккха кхин а нахий цигахь хьовсинчаьрга массаьрга иштта Дела реза хуьйла алахьара бара цо иштта. И дӀа ала аьлла цо суна тӀедиллинера, ас хӀинца дӀа а боху шуьга. Дела реза хуьйла цига Дала мел лаьцначарна, оцунна бала мел кхаьчначарна, Дела реза хуьйла шуна, юххехь хилла а, ца хилла а, цунна гӀо динчарна Дела реза хуьйла массарна. Ӏадика йойла.